Зын, фӕлӕ хъӕугӕ куыст. Хӕмыцаты Стеллӕ йӕ цард снывонд кодта сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнынӕн. Педиатрӕй кусы Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы. Йӕ чысыл пациенттӕ сты йӕ хӕлӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кӕй уарзы, уый тыххӕй йын семӕ кусын дӕр ӕнцон у. Хӕмыцаты Стеллӕ архайдта Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры конкурсы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Чысыл пациенты зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу, фӕлӕ Хӕмыцаты Стеллӕ уымӕ хорз арӕхсы. Архайы, цӕмӕй саби дохтырӕй ма тӕрса, фӕлӕ йыл ӕууӕнда ӕмӕ ӕргомӕй радзура, цы дзы риссы ӕмӕ цӕмӕй тыхсы, уый. Дохтыр йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый зын нӕу, ӕрмӕст хъӕуы сывӕллӕтты сыгъдӕг зӕрдӕйӕ уарзын, уӕд ӕй уыдон дӕр ӕмбарынц. Детский врач, он, конечно же, должен Сывӕллӕтты дохтыр хъуамӕ уа хӕларзӕрдӕ, хъуамӕ сабиты уарза, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ уымӕй сывӕллӕттимӕ кусӕн нӕй. Сыгъдӕг уды хицӕуттӕ сты ӕмӕ алцыдӕр бамбарынц, ӕмӕ уӕд сӕхимӕ хӕстӕг нал бауадзынц. Йӕ куыстӕй ӕхцондзинад чи исы, Стеллӕ уыцы адӕмӕй у, уӕлдайдӕр та дын сабитӕ сӕхи къухтӕй конд нывтӕ лӕвар куы кӕной, уӕд. Дохтыры уарзынц сывӕллӕтты ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Мы наблюдаем Хӕмыцаты Стеллӕ нӕ дохтыры рагӕй у, ныр нӕ дыккаг сывӕллонимӕ стӕм ам, фӕлӕ нӕ хистӕр лӕппуимӕ дӕр ардӕм цыдтӕн. Мах ӕй бирӕ уарзӕм, тынг хорз дохтыр у. Хӕмыцаты Стеллӕ архайдта Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры ном райсыныл. Номинацийы «Лучший участковый врач-педиатр», зӕгъгӕ, бацахста ӕртыккаг бынат. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый медицинӕйы кусджытӕн дӕтты стыр ныфс дарддӕр хиуыл кусынӕн. Очень приятно то, что Тынг ӕхсызгон у, ацы конкурсы руаджы дохтыртӕм фылдӕр ӕргом кӕй аздӕхтой. Иууылдӕр ӕй зонынц, дохтыртыл ныртӕккӕ бирӕтӕ не ууӕндынц, ӕмӕ нын конкурсы руаджы бантыст, нӕ дӕсныйады нӕм цы зонындзинӕдтӕ ис, уыдон равдисын. Уый фӕрцы дохтыры куыстӕн аргъ кӕнын кӕй хъӕуы, уый хуыздӕр ӕмбардзысты адӕм. Уӕвгӕ та нӕ конкурс разӕнгард кӕны хиуыл кусынмӕ. Сывӕллӕтты дохтыр Хӕмыцаты Стеллӕ бузныг у, чи йыл схъӕлӕс кодта, уыдонӕй. У йын тынг ӕхсызгон, йӕ сӕйраг хӕрзиуӕг та у, йӕ чысыл пациенттӕ сӕ ныййарджытимӕ зӕрдӕрухсӕй куы ацӕуынц, уӕд. Гукаты Иринӕ, Томайты Аланӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.